Amen. Rero Imana yabishikije ngaha n'ukuntu twagiriwe. Yesu ashimwe. Kandi novuga ntidukomere amashyi Imana rero. Ikindi nagomba kuvuga ni uko Imana yamanutse ngaha kugira ngo dutabare. Niba wakirwaye, wumve ko udasiga uburwayi inyuma, ariko hari ikintu gishasha Imana igomba gukora. Yesu ashimwe cyane. Niba twaje turemerewe, ubundi aha nta hantu tuza kuruhukira. Ukumva ko ushitse ngaho uje kuruhuka, ukumva ko ushitse ngaha wa wundi wahora wanka usubiye kumukunda. Reka rero dusome ijambo kuko bise byinshi Imana yampaye. Turasoma Agari igice ca mbere, kuva ku murongo wa mbere turamanuka. Reka bisabe uwavuye Muramvya dusomere. Imana imuhe umugisha. Agari igice ca mbere, kuva ku murongo wa mbere kumanuka. Karibu. Nyuma y'igihugu, ariko muri iyi minsi ni ngaha. Imana ibahe umugisha. Sininda kuvuga ngo ndi apôtre cyangwa ngo ndinde, oya, ivyo nta kamaro, dusanzwe umukozi w'Imana. Reka rero badusomere. Yo kubaka urusengero. Umwaka ugira kabiri umwami Dariyo ari ku nganji, mu kwezi kwa gatandatu kw'igenekerezo rya mbere, ijambo ry'Uhoraho ryavugiye muri Hagayi uwavugishwa nawe, ritumwe kuri mwene Sheyalitiyeli Zerubabeli, icegera c'uwo mwami w'i Buyuda, no kuri Yosuwa umuherezi mukuru mwene Yehozadaki, riti: "Uku ni Uhoraho Nyeningabo avuze: Iri hanga rivuga ngo: 'Igihe ntikiragera, igihe cyo kongera kubaka ingoro y'Uhoraho.'" Maze ijambo ry'Uhoraho rivugira muri Hagayi uwavugishwa nawe. Ijambo ry'Uhoraho rivugira muri Hagayi uwavuga imbona nkubone, ariko irafise abantu yateguye kuvugisha. Haleluya! Nicyo gituma umuntu w'Imana ategerezwa kumva ivy'Imana yavuze. Haleluya! Yari ifise kuva kera bavugishwa. Hagayi rero nakiriho uyu munsi, vugisha wewe. Yesu ashimwe cyane. Bisobanurwa ngo y'Imana igombye kuvuga irafise abantu yateguye, si bose ariko, kuko si bose. Amena. Ingabire yizi ishobora kuba mu bantu bose, ariko hariho abo Imana yahaye ingabire. Nawe wakira ingabire mu izina rya Yesu. Yesu ashimwe. Ubundi iyo umaze kuyizera ishobora kugukoresha, ariko nigukoresha ibisa n'iby'iwanje, jewe nishaka kunkoresha ibisa n'iby'iwawe. Haleluya! Ingabire zayo rero yazitanze isabagi. Amena. Nicyo gituma hariho abo yahaye ingabire zo kuririmba n'izo kuvugishwa n'izo kwerekwa, mugabo byose zikubaka umurimo w'Imana. Yesu ashimwe. Ehe, tumanuke papa, bandanya kandi. "Iki ni igihe kibereye cy'uko mwebwe mwokwibera mu nzu zanyu zisharijwe n'amagagwe, nayo iyi ngoro igihombaguritse." Imana zigereretse, tukaba mu nzu zirimo amakaro, ingoro y'Imana yarahombaguritse. Haleluya! Ingoro y'Imana guhombagurika biratandukanye. Haleluya! Ingoro y'Imana si iki kigangara mubona, ariko ingoro y'Imana ni wowe umuntu. Iyo ndagusambuye mu majambo nkakuvuga nabi, mba nasambuye ingoro y'Imana. Ntegerezwa kukubaka. Yesu ashimwe. Nakubaka. Haleluya! Wumva ko nakubatse muri za ntege nke zawe, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo wibwira ko ari umugororotsi aribesha. Yesu ashimwe. Rero nicyo gituma iyo nimba Imana yavuze ngo wibwira ko ari umugororotsi aribesha, iyo mbonye intege nke kwa mwene data, sindamuvuga, singenda kumutanga mu barongozi, ndaca mu cyumba nkamusengera. Niko gakiza Imana igomba, niko kubaka umurimo. Haleluya! Komera Imana amashyi basi. Niko kubaka. Anje nkamubona afise Amstel, nta kamaro bimaze ngo nze ndamutangaze mu masengesho, sibyo? None ni ukuvuga ngo bisaba ko ngenda mu cyumba nkavuga: "Mana, kijya kiye ntagihebe." Ntibikenewe ko mwese mumenya ko Anje yambaye ikiyeri. Ariko uyu munsi siko tumeze, turabomorana. Haleluya, turabomorana. Nimba mbonye uriya musore ari kumwe n'inkumi, sinibaza ko bari barayaga ibisanzwe, ariko mbona umenga ariko araresha. None ni kubera iki? Yesu ashimwe. Ariko Imana iravuga ngo ni igihe cyo kubaka ingoro y'Imana. Reka imbere ko twubaka ikigangara twicaramo gutya, tubanze kubaka ingoro y'Imana, twubake abantu bazamutse. Haleluya. Hari abantu basambutse, bamwe bagasamburwa n'abo barongoye bategerezwa kubaka. None iyo usambuwe n'uwo kurongoye, ucugira gutya, uca wangara. Igihe kimwe nagiye ahantu ndavuga ubutumwa, mu mwana umwe arambwira ati: "Jewe narasubiye inyuma kubera uwaranyongoye." Yesu ashimwe. Irya nama yasubiye inyuma kuko twayibomoye. Imana irarira. Haleluya, irarira. Tubanze twubake ibitima. Haleluya. Imana irabwiraga ngo: "Genda ubabwire ngo ni igihe cyo kwibera turaramye, ariko ingoro cy'Imana zarahombaguritse." Iyo umuntu arize, iyo umuntu akoze ikosa, wewe akariwe wari kumukingira, ukamusengera agahinduka, ukajya kumutangaza, Imana ibona ibyo wakoze byose zéro. Yesu ashimwe. Soma, papa wavuye France, soma, papa mwiza, bandanya haifu. Uku ni Uhoraho Nyeningabo avuze. Umviriza none rero, uku niko Uhoraho Nyeningabo avuze. Nimwitegereze uko mumeze. Nimwitegereze uko mumeze. Mubiba byinshi, mukimbura Tubiba bike. byinshi, tukimbura bike. Kurya muhera inzara. Inzara, kurya turarya ariko ntituhera inzara. Ni ukuvuga ngo iyo utariko urakora umurimo neza, inzara ntireka kwinjira mu nzu yawe. Kunywa muranywa, ariko ntimuhera inyota. Kunywa turanywa, ariko ntituhera inyota. Haleluya. Kunywa turanywa, ariko ntituhera inyota, kubera ko twakoreye Imana mu manyanga. Inzara yama mu nzu yacu. Uyu munsi usumye, ejo ntuzi ico uzorya. Uba uriko uravuga ubutumwa hano, ukaza wumva shetani hajya waririmbye ngaho bwihugishije, ukaza wumva shetani araje ngo: "Ririmba neza, ndazi ngo nzoraba ko ndaba ico wiririmba ucukanye." Kwambara murambara, ariko ntimuhera imbeho. Kwambara turambara, ariko ntiduhera imbeho. Haleluya. Buke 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 buke. Kubera ibikorwa bibi byacu, turambara ntiduhera imbeho. Yesu ashimwe. Guhera imbeho ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga wewe warakikijwe, ariko kugira uronke igitenge urinda guhangayika, urinda guhangayika. Ariko siko twategerezwa kubaho, ni uko hari aho twagenze nabi. Nyarutsa, papa. Kandi ubuca amahera ayacira mu Uwuca mufuko amahera utobotse. ayashyira mu mufuko utobotse. Umva icyo kintu, ugasanga umukozi akora muri leta, mubaze 100,000 ntabyo yoguha. Ni ya nyatsi ikurikirana na bya bintu tubwiramo bitari byiza. Yesu ashimwe. Aha. Uku ni Uhoraho Nyeningabo avuze. Uku ni Kuhoraho Nyeningabo agize. Manuka sha. Nimwitegereze uko uko mumeze. Ehe, nimuduge mu misozi, muzane ibiti, mwubake iyo ngoro Nimuduge yanje. mu misozi, muzane ibiti, mwubake iyo ngoro yanje. Ubaka imitima y'abantu mbere yo kubaka ingoro y'Imana y'igangara kwicaramo. Yesu ashimwe. Reka gusamburana. Abanyamigambwe barakundana, bagasangira ibiyeri, muga twebwe nicaye ibintu bisangira, hama tukavuga ngo two tuja mu ijuru. Yesu ashimwe. Inyuma usanga mwicaranye ari uca gukunda, agira ati: "Ibyayo wopfa noba ntomboye." Aleluya. Ariko Imana turabikora ikihorera, tukibaza ngo iturangana nayo igiye kubigaragaza. Abantu bicara mu rusengero ari abo kubomorana, badatinya kubahuka abantu b'Imana, ugasanga babavuze nabi muri quartier kandi bategerezwa kubasengera. Ibyo bintu Imana byayishafuje. Yesu ashimwe. Amen. Ugasanga umukozi w'Imana mugenzi wanje yabonye abantu benshi ngaha baje kwinjira, arababara. None wewe ubabara gute? Yesu ashimwe. Amen. Anje ubabara gute? Urabizi wewe, Anje ndamukunda. Anje, haguruka gato nkwereke. Urya n'umwana wanje naretse. Anje, ndabeshe? Naramuretse. Anje arabizi neza, aranzi neza, nta n'umwe atanzi ngaha mu Cibitoke, sibyo ganza? Yesu ashimwe. Ariko Anje ndamubwira nti: "Ingo tugende mu rugombo, ndagusigara ishengero." Ariko ntaramara.